Ar uggúa báiye sual gorédde, honó uggúa maincé uggúa gurur maidé háñt borator maidé ek borat loiyóre gólibolla sar. Éne óide óile éçe bútottún honó uggúa maincór onor inkam zodi, háñt zonottún honó ekzonor inkam zodi háram torikaye inkam óiye dé óile, mesalor turor uore, for example, uggúa maincé theblet bebca goré. Theblet bebca gorónnan háram de yían córiyotor maidé honó cóndo nái. Tóile theblet bebcar thiañ loiyóre zodi háñt zonottún ekzon óiye dé óile, éttor maidé bakigúnor kurbani somporke keén óibo? Córiyote hoódde bakigún só zonor kurbani yó borbad zaibói, uite theblet bebcayi ítarar fúañti córik ónor haróne. Tar maáni buzá giyé dé tóile háñt zonor bútottún ze honó ekzonor ba dui zonor inkam zodi hárami torikaye óiye dé óile, hámaha theblet bebca no. Dóro uggúa maiyafuaye kurbani gorédde, íbaye zena gorí goríyore. Mesalor turor uore, íbaye bútore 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 zena goré, ekzonolla zena gorédde 5000 thiañr dóre. Éne éne íba fúl tuañ gorí giyé goi. Íbaye dóre añáttu kurbani wajib ói kurbani gorér. Íbar hamani to ki? Hárami torikaye óiye. Tóile maiyafua íbar fúañti ar só zone kurbani goillé óibo né? Só zonor no óibo, íbar gún háram ónor haróne. Báiye hoitó saádde, accá, aññí to kini gorí no fari, íbaye ze hárami hamani loiyóre kurbani gorér, jiníc yían aññí hoói no fari. Eén zodi hoói honókiya báiye sual gorédde óile añár báiyor juab óibo dé, onottún háñt zonniya borator maidé gólibar agottún onor sulsira risas gorá foribó. Mani, kúb beci toftic gorá foribó, tuaca foribó, ítar hamani hondilla, ítar utsó ki, íte kibábe ki gorédde jiníc ínoré, onor kurbani gorédde thiañ ún aiccé hontún, tuáñttu gom gorí saá foribó. Saáiyoré risas gorí tuáñttu kurbani ín gorónnan tuáñlla bóliyoré wajib. Tuáñr háñt zonor bútottún honó ekzonor hamani honó háram asé né, tuáñlla bóliyoré talac gorónnan tuáñlla bóli wajib. Etólla aññí ekkán mocora dim dé onoráre, onoráttun zodi endilla háñt zonniya kurbani goríbar cómot maidé honó ekzonor hamani maze cóndo óiye, otóba tuaite tuaite endilla forickar honó zaga no foódde óile, éttor maidé uggúa sóol aníyoré zargúa te sira gorónnan sobse afzol kurbani. Kiyá? Eçé háñt zonor bútore dilor malik to Allah, honó ekzonor dil tera óiye dé óile bekkúnor gín borbad zargói. Etólla bóliyoré sulsira risas gorá foribó. Risas goríyoré, toftic goríyoré, bála faiyé dé óile goijjum, ar noóile zargúa te sira hísafe uggúa sóol kurbani gorí felaiyum, endilla gorí goillé bout bála óibo. Ebbe las no faródde óile onottún jiníc yían kurbani onor zeçé goillílan, kintu neiliyóre ar mikká thenés sóri zagói foribó tuáñttún. Tarfore yó undi córmo gormo gorí felaiyé dé beça, eén hoilé no óibo. Etólla bóli aññí hoiyúm dé báiyain dé, zetará háñt zone mili kurbani gorér, éçe zodi honókiya thiañ hárami de yían tuñí zano, tobe sók córom muk córom nái né bái, eén hoóiyoré tarfore yó córme torme kurbani gorí félaiyó dé óile tuáñr kurbani no óibo de yían honó cóndo nái. Etólla ebadotor maidé córom bad di félaiban, bad diyóre ki goríban? Yíantu neeli zagói félaile neeli zaibangói, ar noóile ítar niyot kibábe sóiyi gorá foribó ítare cíkai diyóre, niyotoré sáf goríbolla bóliyoré foittek zonottún cectha gorá foribó. Acá gorí añár báiye sáf goríyoré buzí faijjé.